Moruti, dumedisa bana. Dumelang bana. Na le se le ikemiseditse ho ithuta Sesotho bana? Kajeno re ithuta ho etsa lemonade. O tla hloka disirilamunu, metsi a futhumetseng, tswekere, maqhwa, motswako o ikgethang, tholwana efe kapa efe. Pitsa, dikgalase. Hlatswa disirilamunu ka sesepa le metsi a futhumetseng. Seha disirilamunu. Pepetela lero la sirilamunu ka pitseng e kgolo. Tshela tswekere. Tshela dikopi tse 8 tsa metsi. Tswaka mme o tshele lemonade ka dikgalaseng. Enwe ka maqhwa kapa o kenye lemonade ka sehatsetsing. Kenya tholwana efe kapa efe eo o e batlang. Jwale ke lekgetlo la hao. Na o ka bolella motho hore na a etse lemonade jwang ka Sesotho? Motswako wa hao o ikgethang ke ofe? O ka kgetha tholwana efe kapa efe. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.